Ani besar je khamari debar ma ei sak hamyang ei jibiwo mas der mas kelai tongkha gai tabuk ei Chennai o refer khaikha Chennai CMC hospital o gai tak logorongni sajo nang tongkha angni jibo der mas jibo tongmani rang puisa kwrwi gori gai ta logorongni sajo nayo tamo roging mani po bo rugi ma gai bini ei aro doctor rok saka TB hini waisa gai obon pore doctor tebse sauka TB manjagya je jaga TB rok negative aro positive hini biti chati tonikha gai aboni bagui tebo serious tebo hamya hangkha aboni bagui doctor rok saka mane Chennai yo thangkaiba kaham kok dati ham phaimana hinai gai aboni bagino tabuk ang lokorong thani sajo nayuka busuk rok rang man khang ke lukorong ni suba suman khang ke hamui phayan numa chubus rang rok busuk nangui tong rok tabu rang tabuk seng ei 3-4 লাখ মতো abo hai rang nang tong gai onek din jabot naimani mane rang paisa abon bagino nang tong thata ke bani suba surok da man khan rok te tak chena hep ok chena yo kalang ja ke bani suba surok man ja kalang ga na te banangui tong tabu coba tuh to party terus kerja rika 5,000 enggak hanya side by jadi gusti kompres sok pakai enggak tahu dia orang seng nang tong ta enggak apa no lokolong no tahu koi mungani mana lok coba pakai ba ani cara ham pakai nih nang ba kereng nang gang ke ba ke kereng nai mobile number rok kicha enggak mobile number sungkani 93 soimang saja enggak 0484 enggak nih account number beri nai aro ya mana lokorok naik heba ani cara ham pakai nih asa kaya bum tam dan ani bung kai omri debar ma para ke para bisho deb sado para tomakari tomakari